sos un negro de mierda. Salí a luche. Se está perdiendo los fuegos artificiales, güey. Apagate, apagate. Miralo. No se apaga. Ahí está. Se te va a prender la cámara. Tu mamá se va a prender, puto. Hijo de puta. Ahí está. Dale ahí. De arriba le vas primero. La idiota que se me mandó. Dame mi mochila. Dame mi mochila, Reyes. Sacas a un medio ahora, pero tú no vas a tapar. ¿Qué haces? ¿Taller acá adentro, boludo? Salí a luz. Correte, correte, taller. No, pará. No. Hay que pará, tira la No piedra. la bardeo, boludo. Tira la piedra y a Henry. ¿Sabes qué? Pasa todo. De cabeza. No, pará. No, es un boludo. Pero bonito, boludo. Che, igual no bardeen, boludo, porque cae la ayuda de todo. Ah, ¿qué me hace? No te van a romper la bola, boludo. Si lo apretás, tarda más. No, eso sí, digamos, yo tengo un... Metele la calle de bolseo, pelotudo. Sí, porque pensaba que no me los haces acá. No, boludo. No, metele la calle de bolseo acá. Boludo, te voy a encarar por eso. Metele la calle. ¡La luz! No debes saber que tiene voceo. Estamos abajo los pantalones. Bueno. ¿Qué verga están haciendo? Antes se juntaban hojas secas de árbol, era mucho mejor, loco. Sí. Bueno, loco, sí. Oh. Es primavera, loco, no. Estás quemando el dedo, boludo. Puse la mano arriba de la brasa. Me he quemado los dedos, boludo. No, boludo, no prendas eso que es una relota. Metele la caja de encendedor. Ahora que la apagaba. No prende eso, boludo. No, sigue prendido, yo no puedo adentro. ¿Viste cómo va eso, boludo? Vos quemás. Vos metele el cartón, boludo. A lo indio. No, hay que poner una piedra ahí, boludo. Hay que poner una piedra y eso va a ser una pieza. Regi, te vas a quedar para arriba, boludo. Regi aspiran. Regi, vas a quedar re loco, boludo. Regi, no es fácil. El pelo, boludo. Mira esos pelotudos, correte. Pará, boludo, no se va a prender. La cocha. Se va a prender, boludo. Le echamos los scouts, pelotudo. Loco, ¿cuándo nos encerramos en una habitación con un 25 gramos ahí adentro? Dale, boludo, no prende más. Metele la caja de pucho. Cuando Pili tenga el auto, el año que Mirá viene, cómo filmo, voy papá. a decir que un día de esto nos quedemos toda una noche adentro del auto, escuchando música y fumando porro. Y que quede todo el auto lleno de losas, ¿sí? Se va a Con la nube. en un lugar. La llora ahí adentro. Es lo mejor, boludo. Es más, qué sé yo, 14 porros y te pega como si hubiese fumado 40, pues estás fumando toda la losa todavía. Sería re groso.